Te souviens-tu comme la ville n'était jamais la même deux fois? Les rues s'étiraient en boulevards inconnus, les bâtiments penchaient comme pour partager des secrets. Nous l'appelions la cité du géant. Bien que nous ne l'ayons jamais vue, nous ne faisions que sentir sa présence dans les toits changeants et le vent qui portait des murmures d'un autre monde. Parfois, le ciel s'assombrissait, le sol vibrait de tristesse, et la ville semblait plus vivante que jamais, réagissant au cœur invisible du géant. Nos rires pouvaient en faire jaillir les fontaines, nos silences invoquaient le brouillard. Nous avons appris à lire les humeurs de la ville, comme on lit un visage, sachant que notre temps là-bas était éphémère. Nous étions des figures temporaires dans un rêve permanent, chaque instant imprégné d'une délicate signification, à la fois infinie et d'une brièveté déchirante. Les pavés étaient des réceptacles d'émotions, devenant glissants et sombres lorsque le rêve du géant était teinté de regrets. Marcher dans le vieux quartier ces soirs-là, c'était comme patauger dans une rivière de mémoire, l'air lourd de l'odeur du remords. Les devantures de magasins se courbaient, les lampadaires projetaient de longues ombres, et nos pas étaient absorbés par le sol mélancolique. Tu as cherché ma main, nous ancrant dans la marée accablante de la mélancolie. L'architecture s'aiguisait, les gargouilles grimaçaient, et la ville exigeait l'immobilité, un paysage reflétant nos propres regrets cachés. Nous avons appris que le regret n'était pas seulement destructeur. Il façonnait la ville, approfondissait ses ombres et donnait au monde une beauté envoûtante. La tristesse du géant sculptait son monde onirique en un lieu d'une complexité sombre. Traverser le regret, c'était reconnaître son rôle dans la construction de l'âme, en voyant les motifs complexes qu'il laissait derrière lui. Lors de rares jours de joie, la ville se transformait. Les bâtiments s'illuminaient, les couleurs devenaient vibrantes, et l'air scintillait d'une lumière dorée. Les flèches dansaient, les fontaines chantaient, et la grande place se remplissait d'une musique si douce qu'elle te tirait les larmes. Nous courions dans les rues, désespérés d'absorber chaque couleur et son impossible avant qu'il ne s'estompe. Ces moments étaient éphémères, leur impermanence les rendant d'autant plus intenses et précieux. La joie de la ville nous a appris que le bonheur est un événement, pas un état permanent, un courant auquel se rendre, pas un lieu où vivre. Sa beauté était inséparable de sa fin. Le contraste avec l'ombre donnait à la lumière son sens. Nous avons appris à aimer non seulement l'éclat, mais aussi la certitude qu'il passerait. La joie fugace de la ville nous a transformés, nous apprenant à chérir l'éphémère. Parfois, la ville tombait dans un silence profond, un calme lourd et résonnant qui était plus une présence qu'une absence. Nous errions dans des couloirs infinis, leurs arches s'étirant à l'infini, n'échouant que nos pas. Dans cette immobilité, nous nous sentions comme des fantômes, des observateurs intangibles dans un monde qui nous avait oubliés. Le silence était déconcertant, le calme d'un souffle retenu, d'un mot coincé dans la gorge. La ville semblait abandonnée, ses façades ornées masquant le vide, la répétition créant un sentiment d'égarement. Ce n'était pas une solitude paisible, mais une dissolution de soi dans le vide. Une galerie de miroirs ne reflétant que le néant. Le silence nous rappelait la terreur du néant, la peur d'être oublié par notre propre conscience. C'était un aperçu glaçant du calme sous l'existence. Entre le regret et la joie, un pont apparaissait toujours, le pont des mots non dits, enveloppé de brume et de nostalgie. Le traverser, c'était passer d'une émotion à l'autre, l'air épais de choses restées inexprimées. Le pont oscillait, fait de désirs solidifiés, chaque pas un acte de foi. Dans la brume, nous entendions des murmures, les fantômes de mots jamais prononcés, faisant écho au silence du géant et au nôtre. Le pont était un conduit pour l'expérience humaine partagée, où tous nos silences collectifs convergeaient. Nous avons appris que les forces les plus puissantes sont souvent inexprimées, façonnant les structures qui relient nos vies émotionnelles. Nos silences avaient un poids et une substance, construisant des ponts que nous devions traverser encore et encore. Le pont des mots. Non dit était un témoignage de l'architecture invisible de nos cœurs. Des jardins cachés poussaient à l'état sauvage avec les souvenirs du géant. Chaque plante un moment de son passé. Des arbres aux feuilles d'argent chuchotaient des rires d'enfance.
Des vignes épineuses irradient la colère, et des fleurs nous inondaient de nostalgie ou de perte. Le jardin était une bibliothèque vivante, où le passé était revécu, pas seulement remémoré. Dans les coins fanés, les souvenirs se décomposaient, leurs couleurs s'estompaient, l'air épais de l'odeur de l'oubli. S'y attarder, c'était sentir les moments se défaire, témoigner du lent processus de lâcher prise. Les jardins nous ont appris que la mémoire est un écosystème vivant, qui pousse, fleurit, change et se décompose. Certains souvenirs reviennent, d'autres disparaissent à jamais. Oubliés et naturels, faisant place à de nouvelles croissances. Le cycle de floraison et de flétrissement révélait la beauté et la nécessité de lâcher prise. Dans le quartier silencieux de la ville, se tenait la bibliothèque de ceux qui auraient pu être. Un bâtiment sans fenêtres, rempli de sphères de cristal lumineuses. Chaque sphère contenait une vie potentielle, un chemin non emprunté par le géant, un collage d'impressions sensorielles et de moments non vécus. Tenir une sphère était accablant, un aperçu d'infinies possibilités éteintes par le choix. La bibliothèque était un monument au sacrifice, chaque oui construit sur 1000 non silencieux. Pourtant, c'était aussi un lieu de richesse, montrant qu'une seule vie contient des multitudes. Les chemins non empruntés nous ont façonnés autant que ceux que nous avons vécus, existant comme des membres fantômes dans notre histoire. Notre identité était tissée à la fois de réalité et de potentiel, une tapisserie plus riche que n'importe quel fil unique. La bibliothèque nous a appris que nous sommes définis à la fois par ce que nous choisissons et par ce que nous laissons derrière nous. Dans les hauteurs de la ville, de fines tours percèrent le ciel onirique, anciennes et permanentes, atteignant l'inconnu. Les gravir étaient transcendants, le bruit de la ville s'estompait, remplacé par un vent aigu et chantant et une lumière impartiale. Ascendre, c'était quitter le personnel et entrer dans l'universel, passer du sentiment à l'idée pure. Du sommet, les rues changeantes et les jardins de la ville formaient un motif cohérent, les émotions réduites à des nuages passagers. Ce point de vue offrait clarté et paix, révélant la conception du labyrinthe. Les tours nous ont appris qu'il y a un point fixe à l'intérieur, un soi observateur non touché par le chaos. Peu importe à quel point nous nous sentons perdus, il y a toujours un terrain plus élevé, un endroit pour voir l'ensemble, le magnifique motif de nos vies. Elle nous rappelait de chercher la perspective, de nous élever et de comprendre. Au bord de la ville s'étendait le port. Une vaste étendue d'eau calme, le point final du rêve rencontrant l'océan inconscient. Des navires bordèrent les quais, certains prêts pour le voyage, d'autres abandonnés, incarnant à la fois les débuts et les fins. Nous terminions nos journées ici, les jambes pendantes au-dessus de l'eau silencieuse. Le ciel une toile d'indigo et d'étoiles. Le port était un lieu de questions, n'offrant que l'ambiguïté. Qu'y avait-il au-delà? Que se passerait-il quand le géant se réveillerait? C'était la frontière entre le moi connu et le mystère infini, construit pour l'émerveillement, pas pour les réponses. Ici, les émotions de la ville venaient se reposer, l'énergie se dissolvant dans une immobilité contemplative. Nous étions des visiteurs au bord de l'âme du géant, amenés aux limites de la compréhension. Après toutes nos errances, nous nous demandions, n'étions-nous que des personnages dans son rêve, ou était-il un personnage dans le nôtre?